Well, goodemorjes. Ekj frei mie hia vondoag wada met junt toop to sennen. Un soo aus jeweenlich es, dan eena denkjt nenn un eena weet, daut jie uk aula denkjen, na, wan wie to Kjoakj komen, waut woa wie vondoag haben un waut woat jebrocht woaren. Un soo, un ekj selfst, ekj denkj uk, waut kaun ekj brinjen, daut jie aula woaren kjennen oppjebut un ermootijt woaren un Moot tojesproaken kjrieen. Ooda waut saul ekj nich von räden, daut daut wudd nich kloa jenuach sennen. Un aul dise Dinja kjennen eenem derch dän Kopp dreien un dan, yes, oba eena kjemt opp een Point un vesieekjt daut dan mettodeelen, waut Gott sien Wuat dan to eenem jerät haft, un dan well eena daut uk tru sennen un wiedajäwen. Wie haben aula derch dise Winta, veleicht nich aula hia jewast derch dän Winta, oba eena sitt en koole Doag un eena sitt, wua daut aula bloos enjefroaren es un kolt un wie sieekjen aula woame Städen un soo, daut es bloos soo aus daut hia es. Jo, nu seenen wie, woo daut sikj aula veendat haft, wua een läwendjet Aust es, daut kjricht Bläda, un wua de Aust too kolt jeworden es, dee es bloos doot jegonen. Un doa kjenn wie some von lieren, daut wie nich opp eemol woaren too kolt woaren un daut de Aust nich mea woat fresch oppblieejen. Wie aula beläwen Dinja en ons Läwen, daut moakt et ons schwoa un daut es tough. Un woo moak wie onse Entscheidungen, daut dee rajcht schaufen kjennen, ooda daut dee rajcht fa Gott sent? Un aul dit, daut beläw wie aule Dach. Daut es nich waut Nieet fa ons. Oba wie kjennen doa waut von lieren, daut wan de Asta too kolt woaren em Winta, dan em Somma, dan kjrieen dee nich fresch Bläda. Sent dee nich aula kolt jeworden? Yes. Oba dee haben Läwen jehoolen. Un soo, doa kjenn wie waut von lieren, daut wan wie schwoare Dinja beläwen en ons Läwen un nich krakjt weeten, woo wie dee derchhaundlen sellen ooda kjennen, daut wie nich woaren daut loten too kolt woaren un daut et nich fresch woat Läwen jäwen kjennen. Mie jankat vondoag ons een bät nenn to loten en 1. Korinta, daut dredde Kapitel. Wie haben dän Varsch, een sea bekaunda Varsch, doa, waut wie veleicht aula utwendich kjennen. Oba doa sajcht et, es dit, en 1. Korinta, dredde Kapitel, de 11. Varsch: Kjeena kaun eenen aundren Grunt lajen aus dee, dee aul jelajcht es, un daut es Jesus Christus. Soo, von waut von Grunt, ooda wuawäajen brinjt hee disen Varsch doa opp? Daut es de Grunt, wuaderch wie kjennen jerat sennen, ooda wuaderch wie kjennen Läwen haben, wuaderch de Asta, waut doa kolt woaren maunchmol, dee woaren kjennen nieet Läwen kjrieen un niee Bläda aunwausen, un daut to seenen es, daut doa es Läwen bennen. Un soo, wie aula, soo aus ekj ieescht aul säd, wie gonen derch Dinja derch un wua wie Entscheidungen to moaken haben. Ons blift nuscht äwrich, aus wie moaken Entscheidungen. Un sometimes dan well wie ons nuscht to sajen un sent bloos stell, oba wie moaken eene Entscheidung met een stell sennen. Un maunchmol, un daut es, jleew ekj, välmols soo, daut wan wie met een stell sennen eene Entscheidung trafen, dan feelen wie ons lota nich soo maklich met. Un soo, mien Wunsch un Jebäd wudd sennen, daut wie emma wada kunnen trigjdreien doahan un kloare Entscheidungen rutsajen, wua wie weeten, wua de Grunt es, because de Grunt es jelajcht un doa kjenn wie nuscht aun endren. Wie kjennen daut nuscht nich vebätren, wie kjennen daut nuscht nich wajchnämen, daut et woat bäta schaufen. De Grunt fa onse Radunk, dee es jelajcht. Un dee es vollstendich un dee es foadich. Un soo, opp disen Grunt well wie buen un wie doonen buen. Un ekj wensch, wie kunnen aula met een Moot doa bowen buen aun disen Grunt, waut doa jelajcht es en ons perseenlichet Läwen. Aus ekj mie nenloten deed, om hia vondoag waut mettodeelen, dan docht ekj aun some von onse Väavodasch, 500 Joa trigj, Felix Manz, wua jie veleicht mea mol von jehieet haben, ooda George Blaurock, ooda Conrad Grebel, ooda Menno Simons, aul dise, doa hab wie mea mol von jehieet. Dee wieren Menschen soo aus wie sent, un see wieren Poat von de Kjoakj, soo aus wie vondoag sent. Un see sagen opp eemol, daut wie motten something een bät aula iernst nämen. De Asta, dee sent too kolt jeworden. Daut blieet nich mea, daut lat nich mea fresch ut. Daut es too kolt jeworden, wie motten something else doonen. Dise Mana, dee wieren driest jenuach un staupten rut. Un daut kost an sea väl. Daut wia nich fa an bloos, okay, dan doo wie nu waut aundret, soo aus et vondoag välmols es, wan een Mensch opp eene Städ jleeft, daut hee es beleidicht jeworden, ooda opp aundre Städ nich daut soo jeworden es, aus hee sikj wudd jedocht haben, dan hups wie no sest waut. Dise Mana, dee sagen daut fa needich, daut wie motten een bät deepa nenkjikjen, waut es werkjlich Läwen? See sagen opp eemol, de Grunt fa de Radunk, dee es jelajcht. Un woo doo wie doamet omgonen? Woo doo wie doa bowen buen? Waut doo wie doamet? See stunden opp un see wieren driest jenuach doavon to räden, waut Gott sien Wuat sajen deed, waut Gott sien Wuat lieren deed. Felix Manz, dee läwd bloos 4 Joa noch lota, aus hee aunfunk, frie von dit to räden. Dan wort hee em Likj nenjeschmäten, em Riefa nenjeschmäten. Ekj weet nich krakjt, woo see daut jedonen haben, oba hee must doa vedrinkjen. Daut kunnen Menschen nich vedroagen, waut hee räden deed. Hee wia driest jenuach un säd: "Dit es, waut Gott sien Wuat lieren deit. Dit es de Grunt fa de Erleesunk. Dit es de Grunt fa de Radunk. Dit es, waut et brukt. Nich dise Jewanheiten, waut wie aula haben. Nich soo ha wie daut emma jehaut un soo, daut es wuarom wie daut soo doonen. No, dit es deepa. Doa es een Grunt jelajcht fa de Radunk. Un hia soo mott wie deepa nengrowen un kjikjen, waut et fa ons perseenlich bedieden deit." George Blaurock, hee wia sea en deselwje Tiet, ekj jleew, dise beid Mana, dee haben noch toop Dinja berät un toop Dinja jedonen. Uk Conrad Grebel. Oba dise George Blaurock, dän wort vebrent. Wan ekj daut rajcht vestonen hab, dän wort aunjebungen, dan dicht bie am een grootet Fia jemoakt, dan must hee doa stonen, dicht bie een grootet Fia. Un soo daut wort am äwa de Sied jeschauft. Langsom, because hee säd, hia es een Grunt, dis Grunt weet ekj es Woarheit, un hia vesto ekj, waut emma et brucken deit, ekj sto hia fa. Ekj lot nich no. Because dis Grunt es jelajcht un doa jeit nuscht aun to endren fa de Radunk. Waut emma daut kosten deit fa mien Kjarpa, daut sie ekj wellich opp mie to nämen. Daut deit mie nich soo väl ut, wiels ekj weet, hinja dit Läwen, doa es wua dis Grunt een groota Unjascheet moaken woat. Daut es wua dis Grunt woat fa de Eewichkjeit een Unjascheet jemoakt haben. Un hia bliew ekj opp stonen. Waut emma disen Kjarpa daut kosten deit, daut sie ekj wellich to jäwen. Un ekj weet daut, aus hee eene jewesse Tiet doa dan jestonen haud, wan ekj nich oppjemikst sie met een aundren Nomen, oba aus hee doa eene jewesse Tiet aunjebungen wia un jestonen haud, dan wia hee von eene Sied gaunz brun jebrent un jebackt. Un dan sajcht hee: "Soo, dit Sied es goa, ekj kaun mie wellich omdreien, oba ekj lot nich von disen Grunt, dee Jesus Christus es. Doa lot ekj nich von auf." Un soo, Menno Simon, von dän hab wie väl mea jehieet. Hee haft välmol must wajchrannen, doano sien Hus veloten un opp dän Dolen moven, daut see am nich finjen deeden, wiels see wullen am doot moaken. Oba Gott jeef Jnod fa disen Menno Simon, daut hee kunn väl Dinja oppschriewen, wua wie vondoag von lieren kjennen, woo wie sellen haundlen, woo wie opp disen Grunt, waut Jesus Christus es, buen sellen. Väle dietsche Lied von onse, dee wudden emma wada trigjgonen, kjikj mol, Menno Simon, waut dee deed. Woo haft dee? Dee kjeem ut dise Lied rut, wua dise Stautsrelijoon wia, ooda wua de Government un de Christentum aules soo derchenaunda jedreit wort, daut see nich waut Kloaret hauden. Dis Menno Simon, dee staupt rut un sajcht: "Kjikj mol, de Grunt fa de Radunk es Jesus Christus, un de Government un woo dee daut Launt rejieren deit, daut es waut, daut separate. Daut es nich, daut schauft nich, daut daut toopjemikst es." Un soo hee lieed doano. Hee bleef doaropp stonen un wees, waut Jesus Christus, waut dis woara Grunt es. Un soo vondoag seenen wie väle Menschen, dee haben goode Aunjewanheiten nuscht waut Schlajchtet em Senn met dit, oba see seenen opp eemol, daut dise goode Aunjewanheiten, ooda dise Lieren, waut see haben, dee saten dee opp eemol bowen disen Grunt, waut Jesus Christus fa de Radunk es. Un dan schauft daut nich rajcht. Dise Mana, dise vea Mana, waut ekj hia hab oppjeteekjent, dee staupten opp eemol ut daut System. Dise goode Aunjewanheiten, ooda dise jemeenschoftliche Oabeiten, waut emma see aules toop deeden, see staupten doa opp eemol rut un sajen see: "Kjikj mol, de Grunt fa de Radunk es eent, un de Rejierunk un de Launt rejieren un woo daut aules schaufen deit, daut es waut aundret. Daut kjenn wie nich aule en een Grupp nenstappen un seenen daut, daut to haundlen. Daut schauft nich." See wieren driest doafäa un an kost daut sea väl. Dis Conrad Grebel, hee storf, hee kjrieech eene Krankheit un hee storf. Dise dree Mana, Felix Manz, George Blaurock un Conrad Grebel, dee storwen nich sea wiet uteneen. Dee wieren aule en de 1400 Joaren jebuaren un en de 1520 Joaren. Ekj weet de Datums nich krakjt, oba daut es wua dee storwen. Menno Simons wia krakjt en dee Tiet, dee haud toop Dinja noch jedonen, oba Gott schoond am, daut am nich wort dootjemoakt. Un daut hee nich stoawen deed von de Krankheit. Un wie weeten aule, wan von Menno Simons sien Buak jerät woat, dan weet wie, oh, daut es een dikjet Buak un doa es sea väl bennen. Un daut haft Gott fa een Reason, daut Menno Simons daut haft kunt oppschriewen. Soo, von doa aun denkj wie aun disen Grunt, waut Paulus hia beteekjnen deed un sajcht, dit es de Grunt, wuaropp wie buen kjennen. Un hee sajcht daut met waut wie aules buen kjennen. Oba wan wie ons ieescht mol Varsch 10 läsen, en 1. Korinta 3, Varsch 10, doa sajcht et: "Doano aus Gott mie Jnod jeef", dit es waut Paulus sajen deed, "hab ekj dän Grunt jelajcht aus een weisa Bumeista." Varsch 11, doa sajcht hee, daut de Grunt es foadich, oba hia sajcht hee, woo hee mank de Menschen jehaundelt haft, om dit Buwoakj schaufen to moaken, daut de Menschen daut jleewen kunnen, daut see daut aunnämen kunnen, hee haft aus een weisa Bumeista doamet omjegonen, daut daut schaufen kunnen. Dan sajcht hee: "Een aundra but doa bowen wieda. Oba lot eenen jiedren väasechtich sennen, woo hee doa bowen buen deit." Väasechtich sennen, woo doa bowen to buen. Aus Menno Simons un dise vea Mana, waut ekj hia oppjenant hab, aus dee opp eemol kjikjen deeden, dee fungen aun, em Gloowen doa bowen to buen, dan sagen see, hia motten some Dinja jeendat. Soo, nu hab wie ons een kjlien bät väajefieet von dee Mana, oba woo deit daut bie ons perseenlich? Wie haben ons veleicht Dinja aunjewant un sent veleicht goode Dinja un dee jlikj wie to doonen un es nuscht nich met oajch. Oba wan daut opp eemol kjemt, daut wie ons to veauntwuaten haben fa dän Grunt fa de Radunk, go wie ons dan hinja onse goode Aunjewanheiten länen un schlikjen ons doa hinja, ooda sent wie driest jenuach un sajen: "No, fa de Radunk, daut es kloa, doa es nuscht nich to endren, daut es foadich." Bu ekj opp soone Wajch opp disen Grunt, waut Jesus Christus es, aus daut von Jesus jelieet es un Paulus un Petrus un aule Apostel bestädicht haben. Varsch 13, nä, Varsch 12, doa sajcht hee: "Opp disen Grunt kaun met Golt, Selwa, diere Steena, Holt, Hei ooda Stroo wieda jebut woaren." See nant ons hia sas Dinja, woo wie opp disen Grunt buen kjennen. Holt, Hei un Stroo. Soo, wan wie nu wudden denkjen aun een Hus buen, un wie wudden aunfangen met aun Stroo to denkjen, toom een Hus buen, well, dan wudden ons veleicht haustich biefaulen, wie kjennen dise kjliene Bales, de Stroo aula toopprassen en kjliene Bales, dan kjennen wie dee oppflieen, un kjennen doa een bät Plon äwa, dan haben wie uk aul waut, wua wie bennen wonen kjennen. Hei, daut wudd daut selwje Dinkj sennen, wua wie krakjt soo daut kjennen doonen, bloos Stroo, daut haft nich väl Noarunk, wan een Beest daut frat. Hei, daut es doafäa reed jemoakt, daut es soon Graus, waut de Noarunk haft, wan een Beest daut fräten deit, daut daut waut halpen deit. Von Holt buen, daut weet wie aula, daut schauft sea fein un kjenn wie noch waut Schmocket von buen. Steena, diere Steena trajchtjehakt, dan kjenn wie noch waut noch schmockret buen. Un wan wie wudden aunfangen von selwa een Hus to buen, daut wudd sea, sea dia sennen, oba daut wudd gonen un daut wudd waut Schmocket jäwen. Un wan wie von Golt wudden, daut wudd noch waut Schmocket jäwen. Daut jeit aula to doonen. Wie doonen nich von Golt een Hus buen, oba daut es et nich Wuat von räden, daut hia rät et von woo wie opp disen Grunt, waut Jesus Christus es, buen doonen. Waut doo wie doatoo biedroagen, daut mea Menschen kjennen dise Erleesunk kjanen lieren, ooda daut wie selfst kjennen doa bowen bestonen bliewen un nich derwen kolt woaren, daut de Asta nich mea soo rajcht schmocke Bloomen kjrieen, ooda schmocke Bläda kjrieen. Soo, daut sajcht ons hia, daut et sent sas veschiedne Wäaj, opp disen Grunt to buen. Un wie weeten daut, met Golt kjenn wie nich opp dän Gloowen buen, ooda aun onsen Gloowen buen. Ooda met Stroo kjenn wie uk nich aun onsen Gloowen buen. Dan weet wie daut, daut Paulus vesieekjt hia something toop to stalen, om daut ons daut saul dietlich sennen, hia doo wie buen. Un hia doo wie something fa de Eewichkjeit un nich fa dit hia nu. Un soo, wie weeten daut Menschen, dee daut Golt han, dee paussen sea doano opp, because daut es sea väl Jelt wieet. Daut brukt väl Oabeit, om daut see kjennen bie Golt komen. Daut kost sea väl, daut es sea dia. Wie weeten daut oba uk, daut Stroo toop kjrieen irjentwua, daut kost nich sea väl. Wie kjennen gonen een Machete nämen, ooda eene Sans, un dan kjenn wie wua aun de Kaunt Gauss gonen, un wie brucken een poa Mol äwatrakjen met de Sans, ooda met de Machete, un dan ha wie uk aul some Stroo. Daut kost ons nich sea väl. Un dan ha wie daut. Wan wie wellen Hei han, dan mott wie een bät doano seenen, daut wie wua han gonen, wua waut jeseit worden es, daut de Noarunk, de rajchte Noarunk haft. Because daut es Hei, daut wie ons Vee veschedden, un daut brukt daut, toom daut Noarunk haft, mott wie een bät oppaussen, waut wie nämen. Stroo, dan kjenn wie irjentwaut, un dan ha wie Stroo. Daut kost nich väl. Hei kost aul een bät mea. Wan wie Holt wellen, dan brukt daut aul noch mea. Dan brukt daut aul, daut wie eene Säaj han, om daut to trajchtsäajen, daut daut een Model jäwen deit, daut nich aules bloos runt es. Dan kjenn wie waut Schmocket buen. Daut kost aul noch mea. Soo, wan wie denkjen aun diere Steena, dan mott wie aul irjentwua han wanken, wua Boaj sent un veleicht Lajcha growen, un daut kost aul noch mea, om daut wie diere, feine Steena finjen kjennen. Wan wie Selwa wellen, dan, daut kost aul noch mea. Un dan soo uk Golt, daut es aul noch mea. Daut kost sea väl, om dise Wajch, dise Materials, woo Paulus sajcht, om opp disen Grunt buen, dee to weeten to kjrieen. Un soo, nu woa wie bloos aun dise denkjen, woo väl Effort doo ekj un du doa nenn, om opp disen Grunt to buen? Wiels dit es, Jesus Christus es dee, waut jekomen es, om ons to raden von onse eewje Vedaumnis. Woo väl lot wie ons daut kosten, opp disen Grunt wieda to buen? Because wie kjennen met Stroo, daut, wan wie daut bloos mol, na, dit sent onse Wäaj, woo wie Dinja jlikjen. Ekj jlikj Dinja een Wajch to doonen un du jlikjst et gaunz aundasch to doonen. Un beid Wäaj es nich onbedinjt waut met oajch. Wie jlikjen dee soo un doo wie soo. Un daut es uk okay. Oba wan wie denkjen aun opp disen Grunt to buen, wua Jesus Christus de Akjsteen es un kjeen aundra, un daut denkjen aun onse Radunk, woo väl lot wie ons daut kosten? Trigj no dise vea Mana. Dee kost daut, twee von an, dee kost daut literally äa gaunza Kjarpa. Conrad Grebel, ekj weet nich, ekj weet de Bejäwenheit nich, oba hee wort krank un storf, oba hee bleef doaropp, opp disen Grunt doo ekj buen. Menno Simon, dän kost daut sea väl. Hee must von eene Städ no de aundre Städ wanken, om daut see am nich jriepen wudden un doot moaken. Un Gott beschitzt am, om daut wie vondoag kjennen seenen, waut daut aules jebrocht haft. Väle Menschen sent after daut kloara jekomen, opp disen Grunt met Steena, diere Steena, Selwa un Golt to buen un nich met Stroo. Un dan, wan wie gonen no dän 13. Varsch, doa sajcht et, es dit, oba jiedren siene Oabeit woat ver dän Dach komen. Soo, dit waut ekj un du, woo ekj un du opp disen Grunt buen, dan daut woat nich vestoaken bliewen, daut woat nich em Jeheimen bliewen. Nu woa wie mol horchen, woo daut woat äwa Deel komen. Sajcht, de Jerechtsdach woat daut kloa moaken. Okay, daut, soo dan, soo nu noch een bät noda, daut woat nich nu, daut wie daut woaren enwoaren, woo daut woat sennen. Daut de Jerechtsdach woat daut kloa moaken. Okay, un dan sajcht et, waut bliewen woat. Wiels de Dach kjemt met Fia. Derch daut Fia woat sikj wiesen, waut fa eene Sort een jiedrem siene Oabeit wia. Derch daut Fia woat sikj daut bewiesen, waut een jiedrem siene Oabeit wia. Soo, wan wie nu weeten, daut daut es von Stroo, daut woat vebrennt. Es daut von Hei, daut woat vebrennt. Es daut von Holt, daut woat vebrennt. Oba es daut von Steena un Selwa un Golt, dan woat daut nich met jeweenlichet Fia, woat daut nich vebrennt. Daut woat bliewen. Jo, daut woat veleicht heet woaren un met vekrellen ooda whatever. Oba daut woat bliewen. Daut woat to seenen sennen, waut daut es. Oba aul de aundre dree, daut woat nich to seenen sennen. Soo, dise vea Mana, George Blaurock, Felix Manz, Conrad Grebel un Menno Simons, dee hauden daut kloa, daut wie buen opp disen Grunt met Golt, Selwa un diere Steena. Daut es, waut wie doa bowen buen doonen. Waut emma et kosten deit, daut sent wie wellich to jäwen. Wie weeten, daut väle Menschen vondoag, dee buen met Holt, Hei un Stroo, because daut es maklicha. Daut es nich soo schwoa, daut kost nich soo väl. Hab wie veleicht emma soo jehaut, bruck wie nich changes moaken, dan kjenn wie daut soo wieda doonen, un daut es je dan nu dan aul soo goot. Woo buen ekj un du? De Jerechtsdach woat daut uteneen deelen. Oba well wie wachten om to kjikjen, waut daut woat sennen, wan daut ieescht bat doa es, dan kjenn wie aul nuscht endren. Dan es daut foadich. Nu kjenn ekj un du noch endren. Wan ekj un du bat nu met Stroo ooda Holt ooda Hei jebut haben opp disen Gloowen, wie kjennen daut endren. Wie kjennen daut kloa moaken, ekj bu nich mea met Hei ooda Stroo ooda Holt. Ekj bu met Steena, Selwa un Golt. Because daut es, waut doa stonen bliewen woat. Daut es, waut to seenen sennen, waut daut wia, wan daut Fia ieescht äwa es. Wan dise Proowen ieescht aula äwa sent. Un wie kjennen daut uk trigjgonen un no dise Tiet hia aunwenden, waut emma wie derchgonen vondoag dän Dach. Wie gonen derch veschiedne Vesieekjungen derch. Un daut kaun aun ons sea tough sennen maunchmol. Un maunchmol moak wie soone Entscheidungen, daut daut vom Stroo es, daut wie wellen haben, daut saul nu een bät leichta sennen. Un daut es dan veleicht uk. Oba kjemt daut bat, wua daut de Proow werkjlich aun ons naunkomen deit, dan besteit daut nich. Un soo, mien Wunsch un Jebäd es, daut wie woaren ons daut wellich waut kosten loten, opp disen Grunt onsen Gloowen to buen. Un wan wie nich woaren, daut sajcht de Jerechtsdach, dee kjemt met Fia, un dan, wan daut Fia ieescht woat äwa sennen, dan woat to seenen sennen, waut wie jedonen haben. Un daut kaun sennen, daut wie noch woaren jerat sennen, em Himmel komen, wiels daut sajcht de 14. Varsch. Wie woaren een bät wieda läsen. 14. Un wan daut, waut opp dän Grunt jebut es, de Fiaproow bestonen woat, woat deejanja Loon kjrieen. Okay, hia rät et von daut Loon. Wan wäa met dise goode Dinja jebut haft, de schmocke, dee woat waut kosten doonen, dee woat Loon kjrieen. Varsch 15. Wan oba irjentwäm sien Woakj vebrennen woat, dan woat hee Schoden lieden. Okay, hia es aul nich een Loon, oba hia sajcht et, dee woat Schoden lieden. Hee selfst oba woat veleicht jerat woaren, oba mau jrod soo aus ut däm Fia rutjeräten. Bloos jrod auf. Eene Jeschicht, waut ekj maunchmol jeläst hab, daut wia eene Taunte, dee kjeem een Dach nom Prädja un dan sajcht see, daut ar wudd daut aul gaunz goot sennen, wan see bloos noch kunn bie de Schwal sitten biem Himmel. Bloos nich doa veloaren gonen. Daut wudd ar aul gaunz goot sennen. Wan see bloos kunn doa bie de Schwal sitten. Weet jie waut? Jesus haft ons een Läwen jejäft, daut voll opp es, daut wie kjennen met am toop aules jeneeten. Nich bloos doa opp de Schwal sitten biem Himmel. Doa woat kjeena sitten. Doa woat kjeena sitten bie de Schwal. Entwäda wie buen met Golt un Selwa un Steena, ooda wie buen met Holt un Hei un Stroo un wie woaren nich een Loon kjrieen. Soo Gott haft ons dise Openboarunk jejäft derch väl Menschen, dee ver ons jewast sent. Un wie jleichen no dee to gonen un dee äare Jeschichten to läsen, daut wie seenen kjennen, dee uk met Golt, Selwa un diere Steena jebut han, woo dee derchjehoolen han en äare schwoare Tieden, en de Tieden, wua an wort sea toojesat, woo see doa bloos met Moot veraun jinjen un nich nojäwen deeden, wan et uk sea schwoa wia. Nu, dee äare Jeschichten jleich wie to läsen, because doa see wie, daut haft sikj jeloont. Dee Lied äare, dee met Hei ooda Selwa, ooda Hei ooda Holt ooda Stroo jebut han, dee äare Jeschichten, dee interessieren ons nich soo sea. Wuarom nich? Because wie seenen, daut doa es nich een Loon. Dee lieden Schoden fa waut see jedonen han. Daut haft an daut Läwen hia opp dise Ieed schwoa jemoakt, nu noch fa de Eewichkjeit schwoa jemoakt. Un soo, wan et hia sajcht, daut dee woaren doawäajen noch jerat woaren, mau jrod soo aus ut een Fia jeräten, ekj weet nich, waut daut krakjt wudd meenen, doa wudden opp veschiedne Wäaj gonen nontokjikjen, waut daut aules meenen deit. Oba daut sajcht, dee woaren Schoden lieden. Oba dee, dee met Golt, Selwa un Steena jebut han, dee woaren een Loon kjrieen. Un wie weeten, daut om daut kjrieen, Golt, Selwa un diere Steena, daut kost ons väl mea aus Holt un Hei un Stroo toop to kjrieen. Soo, waut sent wie wellich to jäwen? De Grunt fa onse Radunk, dee es jelajcht. Doa kjenn wie nuscht aun endren. Dee es foadich. Doa kjenn wie nuscht to doonen, nuscht wajchdoonen. Un wan wie vesieekjen doonen, ekj hab mie de Varschen nich oppjekjikjt en Openboarunk, oba daut sajcht doa, wan wie woaren von de Ploag, ooda wan wie woaren von daut Jesaz waut wajchdoonen, dan woaren ons Ploagen bie ons Läwen biejedroagen woaren. Wan wie doa woaren waut toodoonen, dan woaren ons, ooda waut, ekj kaun de Varschen nich utwendich. Oba anyway, daut sajcht soo väl, daut wan wie woaren von Gott sien Wuat waut wajchdoonen, ooda biedoonen, dan woat aun ons uk Ploagen biejedroagen woaren. Un soo Gott sien Wuat es foadich, daut es de foadje Heilsplan benn. Wie kjennen met Moot un Freidichkjeit doa bowen buen, ooda wie kjennen ons trigjhoolen. Noch een aundret Dinkj, waut wie kjennen, waut wie kloa weeten, waut doamet biedroagen deit, met Golt buen, daut es soo aus Kolossa, daut dredde Kapitel, de fefte un sasde Varsch sajen doonen. Un daut es something, waut ons Fleesch schwoa faulen deit. Un doa sajcht et, doawäajen moakt aules en junt doot, waut von june sindelje Natua kjemt. Dan nant hee mearere Dinja opp, waut von onse sindelje Natua komen deit. Un met Golt buen es eent von dee Dinja. Daut wie daut, waut von onse sindelje Natua kjemt, auflajen. Schaufen doamet, daut wie daut to Sied riemen, oppriemen. Daut sajcht hia, daut wie daut doot moaken doonen. Hee nant mearere Dinja opp. Hurarie, Onreinichkjeit, sindelje Liedenschaften, beese Lost, Jiez, Jiez es krakjt soo aus Jetta deenen. Un dan sajcht de sasde Varsch, wiels jrod wäajen soo waut woat Gott sien Oaja äwa dee komen, dee nich wellen waut doonen met dise Dinja, waut von onse sindelje Natua komen. Dee, dee daut wellich sent, an daut waut kosten to loten. Ons jeit daut aula schlajcht, wan wie motten wua han gonen sajen, hia sie ekj oajch. Dit hab ekj oajch jedonen. Ekj wia doll, ooda ekj hab daut eefach bloos oajch met omjegonen. Daut jeit ons aula nich scheen. Oba daut es een Poat von met Golt buen. Daut wie ons selfst aufsajen un Jesus opphäwen en onsen Gloowen. Un en onsen Gloowen. Reema 6, Varsch 12 sajcht et dit: Doawäajen lot de Sind nich en junen stoaflichen Kjarpa harschen, daut jie nich doonen motten, wuano de Sind jelesten deit. Selwa un Golt es daut. Un daut brukt daut, daut wie oppaussen, woo wie opp disen Grunt buen doonen. De Grunt fa onse Radunk es Jesus Christus. Doa es kjeen aundra Grunt, doa jeit kjeen aundra Grunt to lajen aus Jesus Christus. Un wie sent aula hia vondoag, met daut, daut wie hia sent, bewies wie daut, daut ons Velangen es, opp disen Grunt met ons Kjarpa wieda nauntobuen. Wan wie läsen en Reema 12, Varsch 2, jleew ekj, es et, wan ekj nich oajch sie. Doa sajcht et, daut wie onse Kjarpasch, dit Fleesch, woaren Gott hanjäwen aus een läwendjet Opfa, daut hee brucken kaun, daut see lat trajchtformen fa Gott sien Rikj, fa Gott sien Kingdom. Dis Kjarpa. Un dis Kjarpa es oba eena, dee nich heilich es, dee nich rein es von sikj selfst. Daut brukt daut, daut dee von disen Grunt, waut Jesus Christus es, doa bowen buen deit un sikj selfst wellich es, han to jäwen, soo aus Golt Dinja em Läwen en Ordnunk to stalen, no Gott sien Wellen un nich no ons Wellen. Dise vea Mana, waut ekj oppjenant hab, dee läwden en de 1400, Aunfangs 1500 Joaren, un dee wieren wellich, sikj daut väl kosten to loten, om opp disen Grunt to buen. Mucht Gott ons aula säajnen un Jnod un Krauft schenkjen, opp disen Grunt to buen, waut emma ons kosten deit. Dankscheen.